Two is a fighting o, who will come and separation them? Yes, so my correct correct people dem, we just dey carried away with Destiny Etiko saga. No be only Destiny Etiko hear am hot yo, as she get car for this period. Even Mercy Aigbe hear am hot too. Na the tori na im I wan knack una so, my correct correct people dem. Alright, so first of all, introduction to fighting Mercy Aigbe and Iyabo Ojo. No be small thing o, my correct correct people dem. These two beautiful, beautiful ladies wey be say two of them na divorcee. Like, they have so many things in common. Two of them, they be fashionistas. They are two beautiful women. For their own side, nothing like this fashion na for this age. They go slay fashion of any age, and e go still look okay for where they dey. Iyabo Ojo get, you know, two children, a daughter and a son. Mercy Aigbe too, the same thing. She follow get two children, a daughter and a son as well. Even Mercy Aigbe daughter and Iyabo Ojo daughter, they be friends. And two of them, Makuku, get many things in common. They are looking so, so super beautiful, fashionistas, go-getters, hardworking children. Iyabo Ojo daughter, e be like say she don finish school for obodo oyibo. Mercy Aigbe daughter still dey for school together, so two of them, they be friends. So I no come know wetin dey shele between their mothers. But I been hear for small small amebo, but that amebo, I no fit put my stamp on am yo. I no sure say na true o. I been hear say, ah, say Oga Dino Melaye get something inside. That time too, I been hear say our beautiful Nollywood actress Iyabo Ojo been dey date, you know, Dino Melaye to the extent wey be say they been wan even marry. But yeah, I no come hear any marriage again. Bell no come ring. I say, ah, whether e ring now, I no hear o. But now I come hear say Mercy Aigbe too don dey date the man. That amebo no hold water, just as I told you guys earlier. But the one wey I hear say no sweet Iyabo Ojo belle, na the one wey be say her mama kpai. Mercy Aigbe, you know, just post the mama picture casually. E no even come her mama bury. I no know whether e call am for phone o, but I hear say na there na im their gbege start. Wey two of them heart no come dey sweet Iyabo Ojo with Mercy. Mercy ma come dey provocation say she post Iyabo Ojo mama picture. Iyabo Ojo no even do any acknowledgement. Like when person post your picture for social media, at least you for come comment under or like the picture. But she just do like say you no see am. But I been don hear for small small amebo say Iyabo Ojo and, you know, Nollywood actress wey dem dey call am say Funke Akindele, say dem no dey in good terms. No be small thing o. So as Mercy Aigbe and Funke dey come gum body together, e be like say the thing no come dey sweet Iyabo. Na im make she ma, she come kuku give Mercy small space, because you and person wey una no dey too paro like that, then your friend una dey close come go make am best friend, you go think say your secret no dey safe with that person. Alright, so my correct correct people dem, all this one na just small small amebo wey dey fly around, but my amebo stamp on top I no fit put. But as e be so, as e be so, my correct correct people dem, something dey. E get bad blood wey dey between them. Alright, so Mercy Aigbe say this her friend here give her this car as a surprise gift. Many people come dey gbege her say, ah, make she comot there, na lie. Say no be the woman give her. Me too, I go the woman profile. I say make I go view profile of person wey give person Range Rover. As I come back from the profile, I come say, toh, everything dey for Baba God hand. Na my conclusion come be so. Because as I tell her, na him bad pass, na only God know the truth. But Nollywood actress Mercy Aigbe was so surprised. They say she won't even cry. Uh-uh. She can't believe this. Wetin dey happen, dey shele, wetin dey pa? But nobody still believe her. They say no be actress she be. This one was just a very, very beautiful movie scene wey she just act so, say no be real. Alright, so Iyabo Ojo too come mock am. Come say nothing beats being yourself. There is nothing more toxic and stressful than trying to compete. Come laugh three times, come sweat for head two times. Come say, honestly, it's getting old. Do you? Oh my, shit just got real. Come laugh again. Small thing, come say, thank God for peace of mind. Come laugh three times. Many people quickly draw conclusion say na Mercy Aigbe na she dey refer to, because of say few months back, they gift her Range Rover Sport white color. Na im be say Mercy Aigbe too don go form say person don give her Range Rover Sport black color. Na im make she dey talk of, you know, competition and all those gbogbo tigbo wey she talk for that place. No be only she mock Mercy Aigbe, as many, many other people ma been get wetin to talk. Another Nollywood actress come producer wey dem dey call am say Toro Alamide come talk say fake life everywhere. Anyway, what do I know? So she come still go down, go laugh four times, come say Queen of Nollywood. No be small thing o. Alright, so my correct correct people dem, gist lovers wey be say na this kind gbas gbos na im dem dey like. Na im gist lovers ma come report and come say, Itohan fine girl, come laugh uncountable times. Come say best friends don dey sub best friends, fight don happen o. Best friends no wish her bestie congratulation on her new jeep. Instead, best friend dey cast bestie wey do fake surprise to fool 10 million Nigerians. Shey wahala dey finish like this? Come carry hand, come put emoji wey cover hand two times for face. Say, I come in peace o. E choke o, come laugh again many, many times. My correct correct people dem, na who allow Mercy Aigbe drink water keep cup? Nobody o. Totally, even her ex-husband come go carry this TikTok video wey Nollywood actress Iyabo Ojo dey sing, dey sing. I know say e go be controversial song, na im she been dey sing. Im wan use am pepper im ex-wife. Na one fan wey no come like wetin the man dey do, come call the man out. Make I read am. So the man bin first write, "Thanks for this, at Iyabo Ojo. Happy Sunday, my good people." Na im the fans come say, "This is not necessary, sir. Even if Iyabo and Mercy have some issues, are you posting Iyabo picture to spite your ex? Anyway, she might not be happy about this." Na im the man come say, "Iyabo Ojo and Mercy can never fight. They are good friends." Alright, so Mercy Aigbe herself, after Iyabo Ojo bin post that write-up about competition, na Mercy ma come go write say everywhere choke, women doing great things, come put glasses wey chest theirself two times, come say, "Piece of advice for you, my lovelies. Pay very close attention to people who call themselves friends and don't clap for you when you win. They are friend enemies." Ah, wow. These women, nobody wan take am easy at all. Ah, too fighting. Na who go separate this fight? Oh, Baba God help me. Alright, so my correct correct people dem. Alright, so na Funke come congratulate her, come say, "At real Mercy Aigbe, congrats on your new whip. Oya, buy one SUV for me too, as per say you be my co-star." Omo ghetto, come laugh four times, come say, "Babes, you go use that new SUV carry me go watch Omo Ghetto today for cinema o." Come put love four times. Say, "God bless you more, dear." Na Mercy come reply say, "Thank you, babe. Oya, let go. I will use it to carry two of your fans too. Oya, if you want to ride with me in my new RR to see the highest grossing movie, Omo Ghetto the Saga in the cinema, like this comment." Come laugh, come put bottles wey chest theirself two times again. Mercy Aigbe bin still share this post by Timi Dakolo, wey say, "Be happy for people that are winning in life, clap for them with a pure heart. Your season will come soon." Come put love emoji two times. Maybe she dey use this post dey, you know, clap back on her haters. The thing follow tire Nollywood actress Dayo Amusa, wey she come write say, "Money is worthless, useless. Some people have it and others do not. Be it women or men, what's the comparison and competition for? So Ogunlaya Nia." Oh, that one na Yoruba. I no hear that one. So if person see motor wey e like, e no go buy again. Ah, Dayoma, which side are you? All right, to another Nollywood actress, Bimbo Afolayan, come talk say social media and drama.